Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Bapak-bapak pemuka agama, pemuka masyarakat yang tiang cintai, yang tiang hormati, Bapak Ibu jamaah pengajian, jamaah zikir yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tengiring beriuk-riuk syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan cara tengiring beriuk-riuk ucapan kalimah Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Tengiring beriuk-riuk bersolawat salam ojok Nabi pelungguh tiang, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dengan ucapan Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bapak Ibu jamaah pengajian, jamaah zikrullah yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, eleq malem saq mangkin niki Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpulan pelungguh tiang eleq mushola Gubuk Dalem niki. Nikilah bentuk periak, bentuk kasih sayang Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tiang, warga masyarakat Dasan Sebeliq niki. Sengaq napi bila Allah Subhanahu wa Ta'ala yaq turunan rahmat, kasih sayang atau periak tipaq sopoq gubuk, pasti penghuni gubuk nike atau masyarakat saq araq eleq gubuk nike yaq tepiaq pecu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, yaq tetakdiran gaweq saq solah-solah, tekican ate angen saq bagus isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetep saling maafan buat ni araq kekhilafan, araq kesalahan. Nah, niki tande-tande sopoq gubuk niki tedemenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian tekican pemurah, seneng demen besedekah, seneng demen gaweq kesolahan, maraq saq pelungguh tiang gaweq eleq malem saq mangkin niki. Nikilah tande bahwa gubuk pelungguh tiang niki tedemenan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq ndeq napaq sok-sok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike yaq turunan rahmat, kasih sayang tipaq sopoq gubuk nike, tepiaqan tesebab juluq. Tepiaqan tesebab seneng demen cemoh kelebet gaweq kesolahan-kesolahan. Demen tesaling maafan buat ni araq khilaf, araq salah. demen seneng tebesedekah, nah niki jari tande-tande. Kemudian turunlah periak Allah, rahmat Allah, kasih sayang Allah. Maraq nike masih sebalik. Gubuk-gubuk sayaq teturunan musibah, malapetake, penderitaan, cobe isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, eleq penghuni gubuk nike, atau masyarakat saq araq eleq gubuk nike, ie demen begejuh, demen besiaq, demen berpecah belah, ndeq mele gaweq kebagusan, ndeq mele gaweq kesolahan, kemudian pelit, ndeq demen besedekah. Ie juluq tande-tande nike, bu, pada akhir teturunanlah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala berbagai macam musibah. Alhamdulillah, pelungguh tiang saq eleq gubuk Dasan Sebeliq niki hampir bilang malem, ie araq doang kegiatan. Kegiatan-kegiatan kebagusan, kegiatan-kegiatan kesolahan. Baik nike kegiatan selakaran, baik nike pengajian ataupun kegiatan zikrullah. Ie araq eleq gubuk pelungguh tiang niki. Nah, tatkale kebagusan-kebagusan niki araq eleq gubuk pelungguh tiang niki, maka nikilah tande gubuk pelungguh tiang niki tetep miaq teturunan rahmat kasih sayang isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Terus bersyukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adin terus-menerus Allah Subhanahu wa Ta'ala geraqan pelungguh tiang niki gaweq kesolahan-kesolahan, gaweq kebagusan-kebagusan. Nah, nikilah saq jari harepan pelungguh tiang. Baruq sampun tesampeang isiq Kakanda Ustaz Haji Mundali. Sopoq basen Sayyidina Ali eleq dalem sopoq bait syair. Al mautu ya'ti baghtatan wal qabru sunduqul amal. Bahwa kematian nike ie girang dateng mendadak. Ie buq naraq eleq syair nasihat nike. Ngiring inget ojok mati saq dateng tibe-tibe. Nah, niki. Sengaq kematian niki ie girang dateng secare tibe-tibe, secare mendadak. Nah, beleq dalem kubur nike, ie taoq tiaq tekumpulan selapuq amal. Faman ya'mal mitsqala dzarratin khairan yarah. Timaq maraq kebeleq tolang lenge pecah 1000 kebeleq. Amal-amal solah saq wah tegaweq nike, ie tetebeng serioq lemaq eleq dalem kubur isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa man ya'mal mitsqala dzarratin syarran yarah. Maraq nike masih. Timaq maraq kebeleq tolang lenge pecah 1000 kebeleq amal-amal lenge saq wah tegaweq nike, ie tetebeng serioq masih isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Napi bile pelungguh tiang niki sampun tame ojok alam barzah atau eleq kubur. Mawinan nike, adin saq tehapus amal-amal lenge saq wah tegaweq nike. Yakin selapuq pelungguh tiang niki wah tedoang gaweq amal-amal lenge, pegawean-pegawean lenge saq ndeq ridoi isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, terutame tiang pribadi. Adin saq tehapus mangkin. Nah, niki waq manfaat pegawean-pegawean solah saq pelungguh tiang gaweq niku. Iman kance amal soleh saq pelungguh tiang gaweq dalem idep saq bilang jelo niki, ie yaq jari gentiq lemaq amal-amal pelungguh tiang saq lenge nike jari amal saq solah. Maraq nike beleq manfaat perkumpulan pelungguh tiang maraq entan saq niki. Silaq tengiring beriuk-riuk berindang. Mbe ngoneqan teidep eleq dunie kance idep tekubur. Aneh coba indang. Paling ngoneq umur pelungguh de tiang eleq dunie niki, base Nabi, 60 sampe 70. Jarang saq lebih 70 taun. Nah, Bu, eleq kubur mangkin, Bu, berembe ke ngoneq tiang idup eleq kubur nike. Sengaq base Nabi, lamun araq eleq atas dunie niki, sopoq dengan masih tao ucapan kalimah la ilaha illallah atau Allah, yaq tetunde jelo kiamat 40 taun. Bu, mangkin keloiq saq berzikir sebut kalimah la ilaha illallah atau Allah, Allah. Bu, piran jage jelo kiamat nike. Bu, maraq nike uwaq pengoneq te, yaq idup ke kubur. Bu, eleq dalem kubur nike, salah sopoq eleq due taoq, taoq tiaq teoloq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebagian teoloq eleq kebon surge, sebagian teoloq to kebon nerake. Nah, Bu, pelungguh de tiang ndeq tetaoq. Inaq, amaq, pepuq, baloq, mbiq keletok saq uwah bejulu bilin dunie. Mbe jage taoq yaq teoloq isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tetu kangen inaq, amaq, pepuq, baloq, keluarge saq sampun bilin dunie, ndaq tebai yaq biret-biret, yaq berat-berat, yaq hadir eleq majelis pengajian, yaq hadir eleq majelis zikir, de tendaq ibuk-ibuk besedekah. Ie siq tetulung keluarge-keluarge pelungguh de tiang saq sampun bilin dunie nike. De tie endah kesempatan pelungguh de tiang, yaq kumpulan seng bekel. Sengaq pelungguh de tiang pun yaq tebilin dunie niki. Yaq temate masih. Nah, ie toq ajaib pelungguh de tiang niki. Napi lagi tiaq sakit, napi lagi tiaq sehat maraq niki. Nyike ndeq sakit, bae paran diriq, tiang ndeq mate ape? Ape lagi nyike sehat maraq niki, ampoq nyike ndeq sakit, paran diriq tiang ndeq mate. Mbe bukti? Beni telali lupaq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq nike. Nah, Bu, alhamdulillah niki tetulung bantu isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Periakan Allah Subhanahu wa Ta'ala ojok pelungguh tiang, sehingge tekican telah isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala maraq entan saq niki. Sementare lamun tuaq sadar bahwa idup teleq kubur nike ie jaoq lebih ngoneq, bu idup teleq dunie niki araq sementare atau araq semendaq, silaq berembe entan upaye entan berusahe saq pite jari sengun idup eleq dunie saq semendaq niki. Silaq indang, berembe ruen entan tebegawean bilang jelo. Isiq tecukupan jari kebutuhan idup saq eleq dunie saq semendaq niki. Laguq lamun tekangen isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq temele jari dengan rugi. Pacun tebegawean eleq dunie, sengaq syukuri tenikmat sehat. Asil-asil tebegawean nike niatan jari sengun tengaji tuntut ilmu agame. Ie isiq tebiayaq anak bait sekolah tuntut ilmu. Kemudian ie isiq besedekah. Bukan lueq ie tederaq jari. Maraq kaye telalu merantau. Pacun dait orang tua, tetep tengiring, ngiring jok keluarge seleq bale tetep tengiring. Bagus pengoleq telemaq sengaq ite kereng ngiring. Maraq nike masih idup pelungguh de tiang eleq dunie niki. Kereng tengiring ojok akhirat. Melalui amal jariah, melalui amal sedekah, melalui amal soleh. Sehingge lempaq pengoleq pelungguh de tiang lemaq waktu pelungguh de tiang saq bilin dunie niki. Sengaq taoq niaq tiwoqan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala, pegawean-pegawean solah saq pelungguh de tiang gaweq mangkin niki. Eleq waktu pelungguh de tiang saq sekarat niki. Ie taoq nyate lemaq pegawean-pegawean solah saq wah tegaweq. Ndeq tebau ie kadu kepinter, keceket saq mangkin niki lemaq leq waktu sekarat, ndeq bau bereduq. Saq bau bereduq napi saq biasean tetalet mangkin. Napi kene saq biase talet mangkin, saq biasean tegaweq mangkin. Mangkin girang tegaweq kesolahan-kesolahan, girang tegaweq kebagusan-kebagusan. Nah, lemaq taoqn tiwoq niki leq waktu sekarat niki, sengaq sakar niki artin mabuk, ndeq tetaoq ape-ape. Ape saq wah tetalet niki ie yaq tiwoq. Lamun talet kebagusan, kebagusan yaq tiwoq leq waktu sekarat. Lamun talet kelengian, kelengian yaq tiwoq leq waktu sekarat. Cobaq perhatian pemuaq dengan sekarat. Araq saq seneng ruen, araq saq takut ruen. Tergantung saq tiwoq nike. Laguq ndeq naraq tiwoq lamun ndeq araq wah tetalet. Nah, buq mangkin nike tebetaletan niki betecemoh-cemoh, tesyukur-syukur ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ke tetalet kesolahan, ke tetalet kebagusan, adin ie bae tiwoq lemaq leq waktu pelungguh tetiang saq sekarat belen dunie. Baruq sampun tebaceang isiq Al-Mukarram Kakanda Ustaz Haji Mundali, manik Allah Subhanahu wa Ta'ala surat Al-Asr. Wal Asr. Demi waktu asar saq kari semendaq yaq serot jelo. Artin idup pelungguh tetiang leq dunie niki ie sanget singket. Lamun asr niki secare bahase artin memijet. Maraq kaye tepupuq tangkuq, buq tepijet, buq tejeloq. Araq semendaq buntes. Niki ibarat idup pelungguh tetiang leq dunie, ie makne wal asr. Kemudian sebagian ulama wal asr demi mase. Pire kelueq mase niki? Telu. Mase saq wah liwat, mase saq mangkin niki, kance mase saq yaq dateng. Leq antare telu waktu, telu mase nike, mase saq wah liwat, mase saq mangkin niki, kance mase saq yaq dateng, innal insana lafi khusr. Tetu-tetu selapuq manusie nike dalem keadaan rugi. Selapuq pelungguh tetiang niki manusie, nggih. Nah, bemanik Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Innal insana lafi khusr." Selapuq manusie nike terhadap telu mase nike, mase saq wah liwat, mase saq mangkin niki, dait mase saq yaq dateng, tetu-tetu dalem kerugian. Busaq bemanik niki adalah Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Illalladzina amanu wa amilus shalihat wa tawasau bil haq wa tawasau bis sabr." Niki empat saq ndeq rugi menurut Allah Subhanahu wa Ta'ala. Busaq empat niki ie sepaket. Ie sepaket saq empat. Pertame, "Illalladzina amanu," kecuali mereka yang beriman. Saq aran iman nike adalah tasdiqun bil qalbi. Tetu-tetu ie araq penyeduq saq mantep, saq kuat leq ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie inti nggih rukun iman nike enem kelueq rukun iman. Laguq inti adalah penyeduq ate saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian saq kedue kan nyeduq percaye ojok para malaekat. Ie kembe buq tenyeduq ojok malaekat, sengaq saq nyeduq ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun tiang ndeq nyeduq ojok Allah, tentu ndeq tenyeduq ojok malaekat. Nyeduq ojok kitab-kitab saq teturunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ie kembe buq tenyeduq ojok kitab-kitab saq turunan isiq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sengaq saq nyeduq yakin ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian nyeduq percaye ojok para rasul, nyeduq percaye ojok jelo kiamat, nyeduq percaye ojok kadaq kedar Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, laguq intin rukun iman saq enem nike adalah nyeduq percaye leq ate pelungguh tetiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki pertamen saq ndeq rugi. Tetu-tetu eleq aten ie araq penyeduqn saq kuat, saq mantep ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian penyeduqn saq kuat, penyeduqn saq mantep, saq tokcer ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala nike, ie jari durung awak niki gaweq pegawean-pegawean solah. Illalladzina amanu wa amilus shalihat. Berdasarkan penyeduq ate saq mantep, saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ie jari durung awak niki gaweq pesuruq-pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala, dait jaoqan pembalaq-pembalaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndeq temungkin yaq gaweq kesolahan, kebagusan, lamun ndeq araq iman eleq ate pelungguh dait tiang niki. Alhamdulillah. Saq hadir temangkin leq musola Gubuk Dalem niki, niki bukti entan araq iman. Araq penyeduq eleq ate pelungguh dait tiang ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti pelungguh dait tiang niki ndeq termasuk panjak Allah saq rugi. Sengaq basen ulama, iman niki ibarat nyawe. Kemudian pengerosan, pengembu, penyerioq, pendengah, pengelampang, pendemakan, ibarat amal soleh. Nah, araq niki. Ndeq temungkin yaq tao lampaq lamun ndeq araq nyawe. Ndeq temungkin yaq tao bedemakan lamun ndeq araq nyawe. Ndeq temungkin yaq tao ngeraos, tao ngembu, tao nyerioq, tao dedengah lamun ndeq araq nyawe. Arti ndeq temungkin yaq tao beramal soleh, yaq mele gaweq kesolahan, kebagusan, lamun ndeq tedurung isiq iman, isiq penyeduq saq mantep, saq kuat ojok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian selanjutnya saq ndeq rugi adalah watawasau bil haq. Artin watawasau bil haq niki saling peringet. Ndeq tapaq meringet doang, laguq siap teperinget. Siap meringet, siap teperinget. Mane-mane teperinget bain, mane-mane teperinget anak. Siap meringet kance siap teperinget. Watawasau bil haq. Laguq sebenerne saq aran hak nike adalah kebenaran mutlak saq ndeq iniq berubah selame-lame. Mbe tekene kebenaran mutlak saq ndeq iniq berubah selame-lame? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun selain isiq Allah, ie berubah doang. Mangkin kemalem, lemaq kenjelo, ie berubah doang. Lamun selain isiq Allah. Nah, tesaling peringat untuk mengenal Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nikilah makne langan watawasau bil haq. Maraq nike. Tesaling peritoq ajah, tesaling peringet. Siap meringet, dait siap teperinget. Ndeq tebau meringet doang, ngajahan meringet. Laguq deme teperinget, bu silin. Ndeq neman aran watawasau bil haq. Meringet kance demen teperinget. Kemudian saq terakhir, watawasau bis sabr. Saling peringet mengenai kesabaran. Napi kenen sabar? Tahen diriq langan sili, tahen ate langan gedek terhadap segale saq terjadi saq ndeq sesuai kance kemeleq ate. Silaq bae dalem idup saq bilang jelo. Lueq saq terjadi, saq ndeq napaq maraq unin angen deno terjadi. Kadang eleq ate ndeqan mele semame tejari dengan saq pecu. Mbe-mbe toq naraq majelis zikir aden milu dateng maraq entan saq niki. Laguq ndeq maraq nike, tahen angen langan sili, tahen angen langan gedek. Ie teparan aran sabar. Watawasau bis sabr. Tetahen angen langan sili, langan gedek terhadap apapun saq terjadi, saq ndeq sesuai kance kemeleq angen. Terutame sekali leq dalem saq peringet keluarge, tebaik anak, tebaik bayi, te kan? Dengan tuah meringet, kadang ndeq tepetiq. Berembe sikap saq ndeq tepetiq? Sabar. Tahen diriq langan sili, tahen diriq langan gedek, laguq ndaq mentelah meringet. Ndaq mentelah meringet. Sengaq tujuan pelungguh detiang saling peringet nike, pelungguh detiang nike tegaweq pesuruq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inget, deh, Tujuan tesaling peringet, nike tegaweq tesuruq Allah. Ndeq napaq aden tepang tepetiq. Yaq tepetiq, yaq tendeq, ndeq napaq ie tujuan. Nah, ie buq watawasau bis sabr. Tatkale tendeq tepetiq, sabar. Lemaq malik meringet, tetep temauq pahale, jari pahale sabar. Sampe piran bates? Sampe temate bates. Dendeq kadu prinsip saq mangkin araq telu kali kene bates sabar. Ndeq bau teke nike bates sampe mate. Semakin kereng tendeq tepetiq, semakin kereng tesabar. Semakin kereng tesabar, semakin lueq mauq tepahale langan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, sekedar niki mukaddimah atau muzakarah eleq malem saq mangkin niki. Kurang lebih tiang tunas ampure sedalem-dalem. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.